Летний водопровод дьиҥинэн уонтан тахса сыллаата киирбитэ. Ол кэннэ баран уон сыл буолла үлэлээбэтэҕэ. Онон бу нэһилиэк дьоно бары субуотунньугунан уонна да мин махтаныам этэ бу Экопласт тэрилтэ салайааччыта Соловьев Михаил Николаевичка. Кини биһиэхэҕэ утары баран бу үрдээх улахан үлэ-хамнас барарыгар биһиэхэ эрэлин биллэрэн биһиги кинигэ төлөлөһөммүт бу бүгүн водопровод үлэҕэ киирдэ. Онон биһиги бу киэн эдэр уонна республика уже биллибит икки улахан салайааччыларга үлэлэригэр-хамнастарыгар улахан ситиһиилэр баҕарабыт. Күнүнэн биһиги бу Портовская уулуссаҕа саҥа кварталга үчүгэй баҕайы туох киирдэ водопровод киирдэ. Инньэ гынаммыт биһиги бу олохтоохтор сүрдээҕин диэн үөрэбит. Биһиги бу сайыҥҥы үс эрэ ыйбытыгар оҕолорбутун сибиэһэй оҕурсунан, помидорунан аһатаарыбыт, оттон үөрдүбүт-көттүбүт. Манна оттон үйэм тухары балыыһаҕа үлэлээбитим уонна билигин куоракка киирэн олоробун. Онно бу сайыҥҥы бириэмэҕэ такаммын бу оҕолорбор сибиэһэй ас аһатаарыбын оҕуруотунан дьарыктанабын.